Põhiseaduslikku kriisi pole olnud, aga just sellel eesmärgil moodustatud komisjon on olnud õige mitu. Nii et kardan, et ka ükski järgmine komisjon siin sellist tulemust ei tooks, mida võiks ju loota. Ja kui ei ole 92. aastast peaaegu 30 aasta vältel kriisi olnud, et siis äkki õnnestub loota, et ka ei tule. Ja kui tuleb, siis on selle taga totaalne riigimehelikkuse puudumine, ehk siis olukord, kus mitte ainult üks, vaid väga mitu institutsiooni ei tee oma tööd, või olukord, kus Eesti rahva enamus jõuliselt enam seda vabadusel, õiglusel ja õigusel püsivat iseseisvat Eesti Vabariiki ei soovi. Ma loodan, et ka sinnani ei jõuta. Aga võrdlus IT-maailmaga on muidugi õige ja minu enda töökogemusest, eks elektroonilise hääletuse süsteemide katsetamisel on täpselt sedasama ju tehtud ja kui olin Vabariigi valimiskomisjoni liige, siis ka omalt poolt toetasin seda vägagi, et loomulikult tuleb palgata ka need inimesed, kes on väga kriitilised ja veelgi enam, kes saavad tasu selle eest, et nad suudavad selle, mis Vabariigi valimiskomisjonile on esitletud kui murdmatu ja väga kindel lahendus, et kes saavad tasu ja kiitust just nimelt selle eest, kui neil peaks õnnestuma seda murda. Nii et jah, infosüsteemide puhul kindlasti on mõistlik sellist viisi rakendada. Põhiseadus, ma arvan, on natuke teistlaadi kude ja need ohud ja kriisid, mis seal võivad tulla, on pisut teise dünaamikaga.